doesn't look good down there, Captain. And no sign either. We must have missed him. Yeah, but how many miles inland are we now? The big guy is not much of a wonder, and that's some serious ground to cover in such a short time. フライトも静かにランディングプログラム起動するからここで着陸するわ。Rotation complete. We are vertical. Ready to cut engines on your mark, Captain. よし、エンジンを止める。3、2、1、エンジン停止。よくやった皆さん。少し斜めだがメカゴジラ機体の着地は成功したわ。どんどん身につけてきたのね。全員情報の報告を。Comms are good, base command is online. All I'm getting is dead airs on local channels though. That's a good sign, Captain. Weapon systems are operational and standing by. Outside readings are processing now, sir, and it looks bad. Airborne toxicity is off the charts. Устроить противоградительного. I'll close off our exposed ports and switch over to internal O2 systems. At least the air in here will be safer. この地区はもうダメだな。デビー、G の反応は Well, no ideological presence detected, sir. It looks like this was a heavy industrial area accident, maybe? What do you mean accident? When you build this stuff so close to your own homes, eventually people will learn. Yeah, and then what, Solani? It's industry, you know, for the betterment of society and all of that. Yeah, but in the quest for comfort and luxury, we usually end up doing the worst things we can. フライトもやめなさい。グレゴリー、工場までの案内を、災害情報を確認するわ。No problem, Commander. Me play regimes 也可以把自己切裂。Sir, readings are peaking again. It could be some kind of disposal site. Commander, let me probe. Mi точно соблюдать дистанцию не осуществляется безвредно. 実証なんだあれは。これこれ、現在の損害情報。CommanderコープするプラでНе знаю, как ты это. レビー、外部のセンサーを起動してくれ。外の要素を見てみたい。Sir, readings are showing metallic elements, quite possibly industrial waste. 工場破壊物 Uneducated guess, sir. 仕方ない。一旦機体から離れてディスインフェクテントプログラム起動し、大気汚染を抑えたら供養に耐えよう。ここで私たちが役立つことなんてないからな。Affirmative, sir. Your task force is mobilizing now. Waiting engines for launch. Captain, toxic levels are peaking again.くっそ、声は痛い。Fine! 武器の準備は Ready on your words, sir. レーザーキャノン発射Командир, из-за победы, сегодня отвечай, упадет корпус. Hey, did that thing really just change forms and fly away? そうだ、追いかけよう、飛べWell, at least Godzilla doesn't fly. 何言ってるのいえ、別に何も。Our weapons didn't seem to have any effect. Next time we should. 今度などない。必ず奴を捕まえろ。The sludge is gone, but it appears to have corroded our armor plating slightly. There's some kind of toxic smog that the creature is leaving behind too. Yatsが街を壊した休みだか他の街に近づく前に止めないと He's pulling away, sir.
出てくると思ったよあいつ。ようやくこの時がやってきたな。発射！奴を倒せ！二度と逃がすな！レーザーをやめろ！奴はどこ行く気だ？早くこっち来いよ！Godzilla looks hurt, sir. That creature's skin appears to be acidic. もしゴジラが本当に負傷したなら、このチャンスを利用したい。彼は私たちの終末敵、メガバスターの用意。こっちにも方向があるんだ。発射！先ほどゴジラが私たちを攻撃したプラズマグレネードの充電の彼らに向かって発射準備 50% 準備完了発射用意Точно попадание в цель, командир. Сьогодні монстры повлияния. Godzilla быстро опять. It's killing him. We have to do something. 私たちには最初から明確なターゲットがあるんだ。ゴジラを崩壊すること。が、今日は例外だ。射管下の発射をУдание Яковлева выпустились командир. Слушаюсь вашего управления на задержку. あいつの目を引き寄せないでくれば。もしゴジラがまだ生きてるとしたら、そうそう電気痙攣療法をしなくてはな。It's working, sir. Nothing notices us. ドラマミネの怪物め。全エネルギーをインジェクターへ。チャンスは1回のみ。よい行くぞСкорость достигла максимального значения, командир. Металлия масса энергии из-за монстра. 分かっているクイックリー。大気層から離れてもう一回着陸すればよい。この怪物を焼き尽くすんだ。命拾いしたとゴジラから感謝されたいところだ。ただし次はない。もしあいつまだ暴れをしたら、すぐここへ向かってる艦隊とぶつかるでしょう。Командир, нам надо обнищие сейчас же. Иначе мы подпим аварию при посадке. У нас горячее ущербное градию источнее. ちくしょうこれで焼き尽くせないなら何秒間のこれどこだプラズマグレネードのエネルギーを集中し合図したら発射しろ今だCaptain, we are stabilized and have just enough energy to make it back to base. 皆さんよくやった最高だわ上の中には攻められるかこれが一番正しいと思う私たちは勝った
娘の生きりを救えたゴジラまでも救った今日は人類にとって大切な日でもある私たちが一致団結すれば何でもやり遂げるんだテクノロジーとメカゴジラがあるだから今この怪獣と危険が満ち溢れた世界に誰がゴジラを必要とするのかしら